Di Phurang Supi Prekjam Adim Along Hemrit Langkanglum. Balipathar Bazar pen RJ Road adak Sen Gravel pen Kasalamat Tower asai ke oi. Di Full Circuit House along Texas asai kam lapen Chojor Cholang adu angbong mai kang ni. Kardom Nilikarbi Berta Thanbang Samidurmi BP. Non Arjekta Bertang Ton Pen. Pai ni pai pliar ni kang sama por malom pen RV ke jang ke thepek la pen ghonta ke thom plian RV ke jang ka chimit minute ajok di Phurang Supi angkang Prekjam Adim Along lang ke thepen hem langkang luma birta card news channel asai hem along birta rang pale. Di Phurang Supi angkang lorlang suaroy Asem Chuaroy, Sonsuri Aroy Benchenglok, Ongdung Lang o Kapangreng Alang Teng Mati, Fisheries High Hui Kang Teng Pen Anparta, Dongchan Bithe Lang Kathe Pen Penangan Ahemarit Lang Tanglum. Labangso Lang Tanglum Penajok Penangan Hemrit Kenang Sot, Ahormu Nahok Rintilo. Di Funawdaya Vidyalaya School Adung Kido Jasemet Pen Sangkurang Long, Arong Lapen Malongso, Amlapati, Pirbi Market Penchenglok, Ongdung Adim Along Hemrit Lang Tanglum. Sangkur anglong arong along don krepo ahem langkang lum ke phoatum penang sungrin tilo kedam tang jakong achik lo ni phai krepo arnita langkang lum pen nonason kisung ke phorin tilo labang so lang thepen hem langkang lum pen kisung ke pho sangkur anglong aralatum laki babu teron kedam tang kilega hud BJP along 138 polling station amai phu Chandra Teron Horen Ingti Babu Singnar Bhaiti Ingti Klarbong Hanse Kedam tangkili kahut BJP along 143 number polling station amai Puraju Ingti lapen rong asar longkam timu ngatum henlo. Alang litum pen kedam tang langkit hepen kisung ke poa hut setami kerap aphan party along akerap joham damlo. Seta tangnat akerap ta pipa jerpon pe. Setami along kaprega khai kaprega tum langkit hepen kisung ke poa tum aphan abangke kerap pipa jerpon tu pusi perangke atum angno lamthe pachinipon. Jasemet pen nonason hemrit langkang long ilongke. Kithe dung alang roy along sia subsowet atulong PWD asai campaign ke kimpona joksi nonason akisung chetong nang luputa akoy pipon labang solang kithe agut ajo phirlo hura por setame SYJ hamphanga songa tumpen hormu horthai katerek asai cherap dun pusi birtalong Bukajan LA constituency angkang number 22 Saripathar Balipathar Ahawaralong Balipathar Bazar pen RJ Road Borlai Hanse Arong adak kachilenga towar kilometer hinian PWD towar along Sen Gravel pen Kasalama towar asai ke oi tektik pusi ralatum pen akoy kewan Balipathar Bazar pen RJ Road Borlai Hanse Arong atowar ralatum inghan lang mungkidong wok pen kachileng nang bomlang MLA Fund pen Sen Gravel scheme dengsi inut abang puapan paklem toilo Laso atowar asai klem bang aning kelang no pen ajok Sen Gravel atowar abang koson ma kasalam nang ji abang ke selam pon pedet lo athe ladak Sen Gravel thok lo seta munit ari pen kasalam ason kali detsi JCB pen si ke paklem ajok asai tame ke oi tektik ason lo athe ma non Sen Gravel ke thok det aphianta inghan langbung pen si cheleng nang bom lang Balipathar Bazar pen RJ Road Borlai Hanse an dakrai kilometer hini an bakatowar do dak kedam tang penang ana ningkan pen inghan langbung mesi cheleng nang lo bukajan MLA Dr. Numol Mumin pen methang MLA scheme pen dak Sen Gravel sangti along labang soket thok atowar pai tangkalak phone pajir ponsi inu da contractor aphan paklem toilo tebon stapini nitum ke thek ponlong labang sojitu Sen Graveling atowar koson ma ke claim nang ji lapen koson si labang so atowar kiman nang ima la puson ke thekpolong le lapen man me athema dak inghan langbung la sonsi non ta ko thekpon thulong la halapu MLA Dr. Numol Momin abangke bangasai ke claim kai ke takak hinde dun la son sita non alang methanga scheme abangke lamthi sinatta ningje je sita ki pujike na khaunga na khane dunga puji sita lahai ka ningje alam chot ahokpet alam kali pusi ke thek prong arada tumpen ningje rinti pen ditu ki claim nang ji hokpet ki claim nang ye bang ke choklim galela usini le tumbe talong pon si camera person bisulek thea kera pen bukajan pen nili anon kat news
Pai ni phai player ni arni kang sampor phai player por pen Difu Circuit House along Chojor Cholang abang phua tumlapen Assam Government Taxes Department ang bong Chiklojonia prang North East along GST nang kilut pen kopi pia kisung sike doma pusi kachar jusara mai kang ni Labangsa Mayalong Mai Kachaphem Pupon Lake Sajat Zaman Hazarika IAS Secretary and PNRD Lapen Kachitong Dun Alhi Karbianglong Deputy Commissioner Adil Khan IAS Superintendent of Taxes Difu Dr. Mary Monturing TP Superintendent of Taxes Difu Toleshwar Pegu Atum Chetong Dun Si Difu Along Chojor Cholang Keklema Tumaphan GST Nakilut Pen Kopia Kisung Domapu Kachar Jupon Pado এই সম্পর্কে আমি চেম্বার অফ কমার্স আৰু বিভিন্ন এছ'চিয়েশ্যনৰ লগত আজি আলোচনা কৰিম GST যিখিনি সমস্যা আছে সেইখিনি সমস্যা তেখেতসকলৰ এই সমস্যা তেখেতসকলে পোষ্ট GST ফিল কৰি ফেচ কৰিছে তেখেতসকলৰ লগত আমি জানিব পাৰিলোঁ তেখেতসকলে যিখিনি সমস্যাৰ কথা কৈছে আমি ব্ৰেকডাউন কৰিছোঁ আমি চৰকাৰক অৱগত কৰিম Chojor Cholang atum ben lamthe kepak langdun kela puhenlo GST nangkilut ke mesenlo bonta radatum chininia koke kisung dochetlo muapi chinilote joy kg pusi mayalong ningje ponrinti non malom sopor phan dihina pharman birta moington poniksina Good opportunity for all. It is hereby informing to all the computer-interested students belonging ST, SC, OBC and General Caste that the Asian Infotech Computer Education Difu Center is introducing few career-oriented courses under scheme. Other new centers as Hauraghat, Bokolia, Manja, Gotharlangso, Hamren. Introducing such courses at native places. Student must pay registration fee only. No monthly fee under scheme. So hurry, seat capacity 20 each. Last date of admission 20th of August 2017. Admission is going on. Contact for Difu Center 90853 78861. Dashwini classes Nagaon. 26 selected out of 30 in JEE and CEE 2017. For dropper batch at Stadium Market, first floor, phone number 9864922277. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে জুটি লগা আসলতে ইয়াৰ আৰত কি আছে ইয়াৰ আৰত আছে কান্স সৰিয়হৰ তেল স্বাস্থ্যসন্মত বিশুদ্ধ আৰু সোৱাদযুক্ত Aturkimi outlet opposite LDRB Difu Karbi Anglong Assam 10% off in every kitchen and dining items like Hawkins, Flax, Milton, Treo, Shreya Iron, etc. 10% off in makeup and cosmetic products. And grocery items.
Hill Small Industries Development Corporation pen Arniwang Hemalong akenang sa hormu ason salam pontanglo. Lasinang litum Arniwang kenang sot kecu ason la penthesri alang hithi kulat along longpon ikji. Kang sirtang kijun alang tharwe alang theso alang kecu ajam tu tharmit aduk thelua kreng chitronola ukthor pen chenglok ongdung hemalong akenang sot hormu longpon ikji. Cut News Channel ay hinpanang itong hanang pila at Practical The Talent Show. The Artist, Kirby's traditional attire and its innovation. Jong sinang litung labang so show long interested lote Ladakh screen long kipi number long nang litung homri ignon. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ জুচ বাইদি বেটো কমলাটো খাইছিলি না আনাৰ ৰসটো পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰ ৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ কাঞ্চ জুচ খাওক জীৱনৰ মজা লওক কাঞ্চ জুচ আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Royal Enfield, Ishan Motors, Ward number 2 near CCI Limited, Dimapur Road, NH39, Chandrapur, Bogajan 782480, Karbi Anglong, Assam. Dihinamo phi puthot bertalong wangthulo Karbi Anglong arlo kejoi kelanga di mati picnic spot kadure ave Langroi Langjeng ben Langsun Lahai Setame Dopik Breakjam adim along Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Asai campaign kejoi kelanga dim Setame Salam Ponsi Ragatum kejoi kelanga dim Longponlo Lason CD furong sepi pen kacek koinot sorcery aroy along setame kelang mesen alang sundo labangso alang sun along jongsi Karbi Anglong Autonomous Council Tourism Asai campaign picnic spot selampon asonte Department Atumisi mesen awar sai longponji labangso alang sun along ningkan kep ingko ya prangke isi kelang mesen kejui kelang adim lo labangso alang sun kelang mesen ajok ongdung abang pubang piatum picnic kecoda mapan di furong sepi pen kejui dam renti Setame Karbi Anglong ang tan pen ke wanga khai aron re pen hemrit kache kim het ajok bangso ke joi kelang adim ke pawir detlo Dipurong su pipen kache koinot sorcery aroi long sitame ilitum lang meme jui meme alang sun la son ilitum do nasi ilitum ki ongdung arada dungke lang roi ke lang ji lang chindu mate ke phamo opportunity de bolote ilitum dikupen heloving kilometer in koi su se Siluni, Silveta, Laptoka, La Son Silitum La Dam, or Visitame, Bini, Dark, Dipu, Pentibog Head, the Sorcery Roy Long Sitame, Ilitum La Sonda Tag Alang Roy, Monte La Sonda Tag Arlong, Ilitum Tek Polomji, La Banso, a Sorcery Roy Long, Kedam Tang,
ningkan kep aprang ke ong dung riso ijang atung ladak methang kijui lang nang chingdu aphat la son si wang bom lo hala bangso hut pen non ladak Karbiang Long Autonomous Council Tourism Department ahin pen la bangso dim lom kijui kelang adim jong si semar pon posonte ilitum pini dipuara tu makelo kitamji alama machi avedeji nasi kewang jiani la bangso Sorcery Royalong Tourism Department ahin pen kijui kelang adim semar pon posonte department ahin sitame isi kemesen ang teknologi la pen revenue sitame alang la bangso department pen long poji province sitame ke ongdung ading kan pen la bangso dimlong ke semar pon pejok pini la bangso aroy arai rai ke ongdung ke che so tu mane kapre ka dim ke bang akhe atum la dak aroy roilong cerai pon celai ahem ke do cerai pon edlo nasi non camera person Stefan Teron pen la bangso la puki cerai keep ahem along Kipat lang pon siya pan siya lang di hin pensioni di lo la lang roy rai ke ongdung adim long ke hem sita me cirai pon lo kasi la bangso hem lo department pe di pon ra athe lang roy rai ke hem dolong le lang roy pun hem kim long le la ton ti ke ongdung ani pe sita me sarkar pe paklang pon pon lo sita me sini la bangso sorsuria rai lo ke ongdung apre ka tumpen ke ba atum pada hem na chikin pon lo kasi la bangso sorsuria roi kilang mesen adim long sita me ilitum kibang ziarni tourism department pen lada kizui kilang din semar pon tu sonde ilitum mesen ang hek la pen tebok terai ipulong sa tipen ke do atum dak nang chui long ji la pen ke tourism department ahin sita me alang tum revenue sita me long poji camera person Stefan Teron pen deliver di songhat Car News Dipu Bukajan subdivision angkang balibuthar number ador solong hostel lapen teaching staff ahem kikim ke batang tedet si pamuring sanglo Bukajan subdivision angkang along keban pik lapen nongnam kacha thangklong angbong pen thongnok be English medium high school ta isilo Kedamtang ningkan krepo aprang pen thongnok be English high school apan panongsi hostel lapen teaching staff kim rang pilo seta patang tedet si pabeng hoilo lapen non ke pamurim sang lo Lasinon hada kedo arong arat lapen SMDC atumpen pai ni pai pli arni nilitum kahom ridam ahot puthot ki kim kerang pangching pon tupen kapareng thuche phansi chithandun athela so thongnok be English high school aphan ke charlia na tu ansu se kangtor ponjia phan hostel lapen teaching staff abangke akinang sot binonglo lasinon akimi Karbing Long Term Council Education EM Jagat Singh ti Amithang constituency lapen Amithang arong amat puthot kelang charipon pen kasalam pipon chia phansi chuningri alamthe chithandun ban pik isi English medium school do thongnok be English high school pulo labang so thongnok be English high school aphan kidamtang ningkan krip ho aprang ada hostel lapen teacher staff quarter pulo so panong si labdak pinangan along li kethe do labdak kim rang lo stame pini ni tum thek long mang ke tabang so hem kim tame patang thada la paso thek long tasi dak tibok terai ke do arat tum la pen managing committee tum pen puthot ni tum han nang pachini ke la puhen lo ke dam tang xcm lo hom sing bi alang li labang so do bomosi labang so project bang lo isi la dak bang teacher tum kadu westame ang tan ben sade so joine si isi teacher honda ke padu thipji pasi isi hostel ke padu ibomasi la so homu bangda ke isi teacher quarter lapen hostel kopi koson bone afan bangke dolang ne bine same akam ta hem tame tangde dela tung kamatha pen rat kamatha ateng bulute akimang tame labangso hawalom ke pachali labangso ka improve ji ke pat theki fan bulute labangso sakimang si ki claim lopo labangsi lasdak hostel tanglo lapen teacher quarter dolo boti teacher amdopo hostel dolo te student dibok terem tame kepak haluwing menang dolong po lapen kachali abar saita mi muchot po nasi labang so pham te kipat tang si milo kipat tang te ali longon po dibok terem ta po siniling matha pon lapen patang phan sinili chuning ri pon lo je labang so hostel lapen la teacher staff labang so ahem puthot non akimi kangni Karbing Long Term Council Education IM Jagat Singh ti alangli methang homosti malo lapen methang arong amarlo nasi alangli puthot lahai hui kadok avi kelang chari pon pen kikim kirang pohe phangsi dagara tum chuningri
Camera person Bisnulek Thiakera pen bukadan pen nili anon terang. Berita bangkala ponsi kangton iglo la igbom thakat news channel domi thakme kurwang 2.